Prezidente Repúblika hateten presiza halo reforma ho radikál ba funsaun públika, tanba númeru funsionáriu públiku Timor-Leste barak liu. Liuhusi nia diskursu ba abertura teste eletrónika bolsa kandidatura faze datolu ba ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál, Prezidente Repúblika hateten númeru funsionáriu públiku Timor-Leste aas liu kompara ho nasaun ASEAN no iha mundu. Ita haree mós dezastre boot iha funsaun públika. Lori ida ha'u ko'alia Prezidente Funsaun Públika, sira mai ha'u-nia office, ko'alia, ha'u rona de'it númeru ba funsaun públika ne'e, ha'u hakfodak. Ha'u fiar iha mundu ne'e la iha rai ida ho populasaun ita-nian, ho ita-nia PIB ita-nian, ho númeru funsionáriu aas ne'e. La iha, nein iha Áfrika. Timor, se calhar, númeru 1 iha mundu em que númeru de funsionáriu aas liu proporsaun ba populasaun i PIB. Ne'e tenke iha reforma radikál. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, tinan 2024, funsionáriu permanente no ajente administrasaun públika ne'ebé mak iha lista forsa traballu funsaun públika nian besik 40.000. Lamberto da Silva, GMN.